Moien, haut man mir eng Special Treasure Collection Box op vu Kindred EX an dat ass vun de Shroud of Fable. Shroud of Fable ass den neiste Set vu Pokémon an meiner Meenung no et hu schonn puer Spillen staarke Spillkaarten dran. Elo komme mir zu de Promo, déi hei. Also meiner Meenung no de Promo ass ee vun de besten Promo déi Pokémon rausbruecht huet. De de alen Zeechestil ass och schéin an mee dat ass net sou spillstaark well dat ass eher eng schwachen schwachen Versioun vun Chien-Pao well éischtmools dat ass eng Stage 2 Pokémon wat Chien-Pao eng Stage 1 Pokémon ass. An zemools och säi Attack anstatt 70 mécht et 50, wat och en Nodeel ass. Elo maache mer déi Këscht mol op hei. Schauen wir mal kurz mal die Promo heraus. Hast du Code, falls ihr den Promo an die TCG Online spielen will? Ich will kurz rausholen. Moment. Hei ist die äh, Promos hei. Hei wäre die Promos ernoen. Eng ganz ganz schöne Karte hei. Mee elo komme mir zu déi besten Deel unter déi Booster Packs. An dësen äh, Collection Box sind insgesamt 5 Booster Packs. An hei sind se all. Ah, ich mach mal op lo. Ups, dat sind ze vill Privatbelatz hei. Jolitech, Rosea, Kufan, Zubat, Academy at Night, Kyurem. Also Kyurem ass grad eng richteg populären Kaart, well se Attack mécht dat den 110 Damage mécht an 3 vun de Géigner Pokémon. An de Ability ass einfach och wann de Géigner eng Colress benotzt, kann den Kascht déi Energie da een eenzeg faarwlos Energie, well dat richteg spillstaark ass. Oder du kanns och einfach Dragapulta säin, nee, dach Dragapulta säin, jo. Hei Night Stretcher, dat ass och ganz spillstaark. Du kanns eng Basic Pokémon oder eng Basic Energy vun deinem Discard Pile op der Hand huelen. Persian, Yveltal an Harzorus. Also Harzorus ass och eng spillstaark Kaart, well se wéinst senger éischter Attack, säin éischten Attack mécht, du kanns een direkt knock outen, wann dir Special Energie huelt. Et ass ganz staark géige Lugia, Lugia, well Lugia spillt jo nëmme mat Special Energie. An oder du kanns och géige Dragapult spillen, well et Neo Upper Energy spillt, dat zielt och als Special Energie. An den zweeten Pack. Hier Vorfro, Toxicroak, Miauf, Hosea, Decidu, Silverwing, Xerxes Machination. Also déi Kaart kann se spillen, mee ech fannen dat ass net sou spillstaark. Dat ass du discard de ganzen Hand vun der Gegner an deen zéit awer dann 3 Kaarte rëm. Chorus Tenacity, Crobat an Tapu Bulu. Lo kommt de drëtten Pack hei. Oh, das ist falsch opgemacht. Rondorf, Setra, Iwi, Krogapgung, Powerglass, Robert, Aramorph, Jenny's Secret Art, Rowlet an der éischten EX. Also dësen EX ass ass nach ok, mee dee ass net esou spielstark. Ech kuerz leen déi Kaart zesummen hei. Da kommt déi zweet letzte Pack. Eevee, Datex, Persian, Roakum, Silv Silverwing, Xerxes Machination, oh sorry, ass ein Crobat, Cresselia, Rogagung an Tababulu. Elo, dat ass de letzten Pack. Hoffen wir mol, wir zéien da eppes Geiles. Eevee, Cetra, Roagung, Golbat, Chinese Secret Art, Beavil, Silverwing, Stufful, Bloodmoon Ursaluna an Tapu Bulu. Oh, déi kréie ech e bësse oft, dräimol schon, ne? So, dat war de letzte äh, Pack. Dat ass de eenzege Hit, dee ech bis elo gezunn hunn. Mee menger Meenung no, wéi gesot, Kingdra, ee vun de coolsten Promoe, déi Pokémon erausbruecht huet. An domadder sinn ech fäerdeg mam Video an nach vill Spaass iech.